Tere hommikust, täna on 8. juuni, kell on täpselt 8 ja ma alustan oma tööpäevaga. Ma tahtsin teile öelda kõigepealt tere hommikust. Täna on järjekordne ilus suvepäev ja ma olen paar tundi üleval olnud nagu ikka ja alustan siis oma tööpäevaga. Ma juba ütlesin seda. Aga täna ma lähen tegelikult peale lõunat, mingi 2-3 aeg. Lähme õega kuskile kohvikusse, kus saaks õues istuda, et saaks natuke õues tööd teha. Kuna tõesti praegu on ilusad suvised ilmad, siis oleks mõnus kasutada seda võimalust, et saaks natuke värskes õhus tööd teha, kuna alati peale tööpäeva on nagu nii palju asju kogu aeg teha, et ei jõuagi tihti nautida seda ilma. Ja ma mõtlesime, et lähme siis teeme kuskil mujal tööd. Ja siis meil on vaja oma brändi asju ka päris palju veel vaadatada. Ma eelmine nädal küll lubasin, et ma näitan see nädal teile vannituba. Aga ma arvan, et see kahjuks jääb ikkagi nüüd järgmisse nädalasse, sellepärast, et täna tähendab homme läheb üles siis nädalavahetusest üks video ja pühapäeval läheb siis tänase päevavideo, kuna nädalavahetusel ma lähen väga ekstreemsele nii-öelda matkale ja mul on vaja, me läheme juba neljapäeva õhtul nagu ära linnast, nii et ma ei saa üldse isegi arvutit, ma saan arvuti kaasa võtta, aga ma ei saa absoluutselt mitu päeva arvutis asju teha, nii et mul lihtsalt ei ole aega, et seda vannitua osa inkluudida, nii et ma loodan, et see on okei, saad natuke veel oodata, kuni see vannitua värk tuleb. Aga ma alustan tööd ja ilmselt räägin teiega siis, kui ma hakkan vaikselt minema. Okei, ma ei tea, kõhesti te mind kuulete, sest keegi trimmerdab siin maja juures, aga kelle nüüd seal maalt, et ma hakkan linna minema. Proovin vannitus rääkida. Ühesõnaga, siin on veits kollane, aga ma hakkan nüüd linna minema ja ma otsustasime, et me läheme sinna komeedi ülesse ja võtame oma lepakad välja, jätkame tööpäevaga ja jooma kohvi ja siis me saame pärast peale tööpäeva lõppu oma teise asju arutada ja nautida. Ma ei saa, mõlemal pool on rohkeen. Pärsin ma kinni. Näe, nii kiiresti võtsin kohd. Mis kell on? Viis. Me oleme siin juba mingi 3-2 tundi istund. Aga me tellisime just süüa ja mul on tööpäev läbi ja nüüd me hakkame Liinaga oma asju arutama. Ja siin on muusika suht kõvasti, nii et ma ei tea, kas te kuulete, aga mega mõnus on siin istuda, nii et kui te ei ole veel komeedi ülema käinud, siis ma teiega soovitan. Liinal on meil siin, mis sa tellisid? Krontiin. Ühesõnaga, te näete ise, mis siin taldriku peal on. Itaalia röstitud sai. Ja mul on ahju omlet, mis näeb mega hea välja, nii et head isu meile. Ei, mitte omlet, vaid ahju tortilla. Lavash. Ahju lavash on, jah. Vabandust. See on nii mega hea. Ma teaksin, et see on hea. See on väga hea. Oh,
Pihti, niin siellä ilmselt tein kuskin linnas. Või noh, ma olen reaalselt kesklinnas, aga me läheme nüüd Liinaga siis Kristiinas, sest meil on vaja poest paar asja võtta. Saime oma mõned asjad arutatud ja kell on peaaegu kuus või? Kell on peaaegu kuus, nii et on aeg kui kodupoole liikuma. Mingi kena vähemalt tund aega möödas viimasest klipist. Me kõnnime nüüd Liinaga Liina kodupoole ja me läheme varsti bussi peale. Aga me käisime korraks paaris poes, et leida Liinale matka jaoks dressi pükse. Ja nii kaua läks aega või mitte väga mitte poolt pidi läbi käima, mis on imelik. Ja see oli lihtsalt moosendav, ma ei taha enam tükk aega jälle riidepas käia. Väga õudne. Aga ja kell on suht mingi seitse läbi veitsi, nii et ma ruttan kuju. Pean tegelikult täna veel poodi minema ja süüa tegema, nii et tuleb pisi õhtu. Oh my god! See oli küll väga ootamatu praegu, aga räigelt müristas. What? No mida räägi? No. See oli kaugel, aga jah, kuulda oli. Jaa! See aga... on lampi mingi tiigatist. See oli lihtsalt väga... See oli lihtsalt väga ootamatu. Terve päev oli mingi päike sirvata. Mhm. Või noh, ikka paistab. Ai, väga soen. Mul täiega vedas, et Marko sai mulle järgi tulla. Kell on nüüd veerand 9 ja me käisime toidu poes ära. Sorry, kui te kuulete seda auto müra natukene. Tuleb üks väga pikk õhtu. Aga ma ei tea, suvel on täiega selline tunne nagu... Kuna nii kaua on valge, siis ongi selline tunne, et... kell on nagu palju vähem, kui tegelikult on. Aga jah, ma tahtsin midagi öelda, et ma ei kaunud selle. Ma ei ole see. Mõtla ei tule igatahes praegu meilta, aga ma arvan, et näeme kodus. Ja teen teile väikse mini toidu hooli. Nii me oleme kodus, teen teile ülikiire toidu hooli ja siis ma saan hakata süüa tegema. Väga põnevad asjad. Smoothie jaoks mingid külmutatud puuviljad ja mõtlesin, ma tahan hommikul teha nagu sellist troopilist smoothit. Eks siis ma võtsin mingid troopilisemad variandid. Siis ma võtsin endale magustoiduks Halo Top jääd, sest ma ei ole seda maitset veel söönud, aga see on siis selline jäätse, et siin on 360 kilokalorit ühes topsis, mis on päris normaalne vist. Deodorant. Siis pastast, ma hakkan lõhe pastat tegema. Kahvikuur. Kala. Mul on siin üle 1 kilo lõhefileed. Siis setpik, spinat smoothie jaoks. Mina see visi olgi. Visi. Pasteet. Oi, ma näen siin kala. Visi. Kartuli maitse aine, kuna see sai otsa. Nii ja viimasena siis banaanid, küüslaud ja appärsinid muud sisse. Aga ma hakkan nüüd
ma hakkan nüüd ruttu kokkuma ja siis näeme juba siis, kui toitu valmis. Pasta valmis. See pasta valiki on selles mõttes kõige parem, et need on mega suured siuksed. Nagu ma ei tea, ma tundsin täna, et tahaks mingit erilisemat pasta kuju, aga ei olnud kõige parem valik lõhepasta jaoks. Aga see on nagu siuke toit, et see on alati hea vahet pole, kui hea või halb see välja tuleb. Ja me hakkame nüüd sööma. Marko pani juba Netflixist mingi sarja käima, nii et sellepärast ma tulin siia teise tuppada klippi filmima. Aga ma juba võtsin paar ampsu ja see on väga maitsev ja Weasley tahaks ka nii väga seda süüa. Anja, tahaksid ka seda süüa, jah? Okei, ma lähen nüüd sööma ja vaatan sarja. Sõbrad, täna on järgmine päev, ehk siis kolmapäev. Ja ma lõpetan tegelikult tänaseks selle video ära, sellepärast, et ma küll plaanisin eile, et ma räägin natuke pikemalt, nii et ma ei tea, kui lühike see video jälle tuleb. Aga kuna täna oli selline päev, et ma olin lihtsalt kella 6 ainult arvutis ja tegin tööd ja muid asju, ja ma käisin just pakkeautomaadis. Või noh, ma ei käinud seal sees, aga you know what I mean. Ma tõin meie pakkandid ära, siis meie brändi jaoks. Ja kuna ma homme lähen juba Tartusse ja nagu ma ütlesin, siis nädalavahetus ma lähen väga ekstreemsele matkale, nii et mul on vaja asjad kokku tõmmata ja ette valmistada, nii et see on kõik tänaseks videoks. Pane kindlasti like, kui sulle meeldis, teile minu kanalit. Ja vannitoa osa tuleb siis järgmine nädal, kuna see nädal ma ei jõudnud lihtsalt teile näidata. Aga aitäh, et vaatsid ja näeme juba siis kolmapäeval. Tšau!